Na ndũkese ũtũnũsye next time. Tĩkese kwona wĩtha ata. Eh? Aĩ twone mbao syavingwa wĩtha ata. Aĩ kono ĩkũnwa wĩtha ata. Ũyambĩa ũtwĩw'ĩa woo wavingwa. Tafadhali, ũũ nĩw'o mũsimu mũseo wa kũthama kĩlavu kyu kya kwĩkanĩsya naĩ. Sawa sawa. Yu ivange. Tienda next time wambe ũsumbwana naitũ kũu. Eh. Aũme ma Man U na aũme ma Chelsea nĩkwatya ti ĩmwe. Aũme ma Chelsea yu, ũtanu wenyu mũminie mbee wa Man U, kyu nĩkyo kyũmũtani. Hakuna kitu ingine, hiyo ndo furaha mko nayo. Eh? Nayo nguu nĩyĩkanisye ũndũ yĩkanisye. Nguu yatongosya, nguu yatongosya, nguu yekala mũtĩnĩ, nguu yekala mũtĩnĩ. Yolwa kana yĩkĩũlĩsw'e mũtĩnĩ. Yathũkĩa ndatĩka ya mũthya yatũngĩlĩla mũtwe. We, kĩamba ũndũ kĩambĩte. Ngao ya mũvĩla ndyathela. Yu twoya syĩva? Tyo transfer kwa wingĩ. Aũme ma Chelsea mwĩmanthe kĩlavu kĩngĩ, na aũme ma Man U mwĩmanthe kĩlavu kĩngĩ. Nũndũ ilavu isu syenyu twenda kwĩtw'ĩkĩthya ilavu sya nzovi. Ti sawa? Twenda itw'ĩkĩthye ilavu sya nzovi. Kilabu cha Man U na kilabu cha Chelsea. Na tumemaliza hiyo story. Na tusiongee tena. Na tusiongee tena. Na nĩnakola ngewa ĩsu. Na mũndũ ũla ũkwĩthembeea ngewa ĩsu ethĩe ethati andũ ma Man U na ethĩe ethati andũ ma Chelsea. Na nũmakosea. Na ti ũseo.